Ulo mai mo e fofonga ʻo e laʻā. Kick off mai, ni Savieti. ʻAkahi māʻolunga mai, ʻosi tuli hifo ki ai ʻa Ngeleʻia ia. Kae tuku hifo e pulu ki mui, ʻohofi atu ia ʻe Ngeleʻia. Toʻo mai heʻenau breakaway, ʻohofi falaka atu ʻi he laine mita ʻe 22, pick and go. Toʻo mai ki mui, ki he taha ʻenau kau fōueti. ʻOhofi hangatonu atu, tuku hifo ai ki lalo. Vaʻinga ena. Laine mita 10 ki he laine tataʻo ʻa e Marist. Fika 8 ʻa Ngeleʻia. Kiʻi tami loi pē ki tuʻa ʻenau senitā ka ne huʻi mālohi mai ki loto. Fakafoki mai vaʻinga. Hafe, tuku mai ki heʻenau kau fōueti, tukiʻi hangatonu atu. Pick and go atu kae homo e pulu mei hono nima. Maʻu ia ʻe ʻApifoʻou. ʻUluaki mai pulu ki mui, toʻo he hafe ʻApifoʻou, ʻakahi māʻolunga mai pulu ki mui. Fakafoki mai fakamaau ia ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni ia ʻi he laine mita 10 tonu. Ki he laine tataʻo ʻa ʻApifoʻou, pulu ʻa ʻApifoʻou. Koeʻuhi pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu, pulu ʻa ʻApifoʻou. Faʻu e sikalamu. Laine mita 10 ki he laine tataʻo ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻApifoʻou. Mita 10 ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahahake. Lī e pulu ki loto. Tekeʻi mālohi pē he timi ʻa Ngeleʻia kae toʻo ʻe heʻenau fika 8 ʻa ʻApifoʻou, leleʻi hangatonu mai ki loto. Pineʻi mai. Laku mai ki heʻenau fesi. Tolongi mai ki heʻenau sekeni. Falaka mai ki heʻenau senitā ki heʻenau leʻo kolo. Kae pukeʻi mālohi ia, tuku hifo ki lalo. Vave ʻaupito tifeni ia ʻa Ngeleʻia. Toʻo mai heʻenau hua. Hangatonuʻi mai. Taliʻi lelei Ngeleʻia, tuku ki lalo. Vaʻinga eni loto laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa ʻApifoʻou. Toʻo ʻenau hafe. Tolongi mai ki heʻenau fesi kae touchdown. Foʻi hifo atu ai pē ki he laine tataʻo. ʻIo. Fakafoki mai fakamaau ia ko e tautea. Fakafoki mai fakamaau ia ko e tautea. Mālie ʻaupito. Tuʻu ko eni ko e timi ʻa Ngeleʻia vave ʻaupito ʻaupito. Nau kau loose forward. ʻAkahi mai ki tuʻa ʻenau fesi ʻo ʻauti. ʻAkahi mai ʻenau fesi ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻA ia ko e laine ʻauti ko eni, mita ʻe 1 ki tuʻa mei he laine halfway tonu. Konga kelekele pē ko eni ʻa Marist ʻApifoʻou. Huka ʻApifoʻou ke tolongi pulu ki loto. Tolongi atu. Tepiʻi hifo ʻenau hua. Tuku atu ki heʻenau fesi, laku atu ki heʻenau sekeni, ʻosi pineʻi hangatonu mai ʻenau fika 8 ʻa ʻApifoʻou ki loto. Fakamaʻu ai, tuku mai ki lalo. ʻAlu atu ki heʻenau fesi, laku ki heʻenau sekeni. Kiʻi feinga ke kakalo mai kae vave ʻaupito hifo e tauhoa ʻa Ngeleʻia. Foki hifo e vaʻinga ki he laine mita 10 ʻa ʻApifoʻou. Taliʻi ia, tuku hifo ki lalo. Fakamaʻu ai. Laku mai ʻApifoʻou. Tuku mai ki tuʻa. Hangatonu hifo ʻenau hua. Kiʻi nounou hifo ki heʻenau kapakau kae homo e pulu ia ki muʻa. Homo e pulu ia ki muʻa. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni he vaeuaʻanga mālie. Vaeuaʻanga mālie ʻo e vahaʻa e laine halfway pea mo e laine mita 10. ʻOno mai vaʻinga ki he konga kelekele ko ia ʻa Ngeleʻia. Faʻu e sikalamu. Lī e, ʻikai ke fiemālie fakamaau ki ai. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ke toe faʻu foʻou. Toe faʻu foʻou ʻa e sikalamu. Teuteu mai pē tau lahi ʻa e ʻaho ni ʻi Kali ʻo Kolomotuʻa pea pehē foki ki he timi ʻa e Sipateni mei Haʻateiho. Sikalamu pē ʻi he maaka tatau, sikalamu pulu ia ʻa Ngeleʻia. Tuku mai ki mui. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e sikalamu ia ʻa Ngeleʻia kae tautea ʻe he fakamaau eni ʻa e Sipateni. Laku ʻa Ngeleʻia. Sioma ʻaupito hifo e kau tifeni ia ʻa ʻApifoʻou. Fakafoki mai fakamaau ke nau tautea. Tauteaʻi ko eni ko e nau sikalamu. Tuʻu nautolu ki ʻolunga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e sikalamu ko ia ʻa Ngeleʻia. Hangē ko ʻetau fononga mai ko ia mei he ngaahi taʻu mai ko ē, he ngaahi uike mai ko ē. Tau ʻunu mai pē ʻo aʻusia ʻa e ngaahi ʻaho ni. Kei fiemālie lelei pē ʻa e kau fōueti ia ʻa Ngeleʻia ke tauhi ʻenau sikalamu. Aʻu ki he laine ʻauti, taimi ʻoku nau molo ai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Kae kehe, heuʻi hifo e pulu ki lalo. Fakamaʻu ai ʻa Ngeleʻia. ʻUnu atu ʻenau kau fōueti. Ki nounou atu ki mui, tolongi atu ki heʻenau fesi. ʻOsi seti laine ua mai tuʻa, ke nau kapakau, taki hifo ki tafaʻaki, laine ʻauti ki kō. Feinga ke ne kakalo mai. ʻAlu hifo, fakalaka hifo kae offload mai ki mui. ʻOsi ʻasi atu e konga ʻenau kau tautuaʻa. Faʻu ai, vaʻinga ʻenau ofi ʻaupito ki he laine mita 10, konga kelekele ʻa Foʻou. Laku mai ki loto. Tautuaʻa ʻa Ngeleʻia, kae vave ʻaupito hono tau hoaʻi hifo. Tolongi mai ki mui ki heʻenau fesi ni. ʻAkahi māʻolunga atu ki he tafaʻaki laine ʻauti ki kō. ʻAlu atu ia ʻo ʻova ki tuʻa he laine ʻauti. Fakafoki mai ki heʻenau laine ʻauti he meʻa naʻe ʻaka mei ai ʻa e fesi ko ia ʻa Ngeleʻia. Savieti. Ni Savieti. Ko ia naʻa ne fakahoko ʻa e ʻaka. Kae kehe, kae fakafoki mai fakamaau ki ai ki heʻenau laine ʻauti. Pulu ia ʻa Foʻou. Pulu ʻa Foʻou. Tolongi e pulu. Heuʻi hifo ia he timi ʻa Ngeleʻia. Takiʻi mai ki loto. Warlords. Laku atu ki he blind side. Nounouʻi atu ki he taha ʻenau kau breakaway. Kei leleʻi hifo fakalaka laine mita 10. Konga kelekele ko ia ʻa Foʻou. Vave ʻaupito e ʻasi mai tautuaʻa ia ʻa Ngeleʻia. Pea mo e pulu ki tami loi pē ʻenau singi ka ne feinga ke ne huhuʻi hifo. Nounouʻi hake ki heʻenau senitā kae taliʻi lelei ia tuku hifo ki lalo. Laku mai. Fakafoki atu ki tafaʻaki ko ki aʻu atu ki he taha ʻenau kau hū ua. Kei fakamaʻu pē ʻa Ngeleʻia. Feinga ke tolongi fakalaka atu ki heʻenau kapakau ʻosi ʻasi hifo ʻi tuʻa ʻenau ongo breakaway ʻe ua. Tuku mai ki loto kae ke maʻu ha taha e pulu. Foki hifo ʻa Foʻou ia nau toʻo mai nautolu. Counter attack mai pē nautolu ia. Mei heʻenau laine mita 22 kae maʻu ia ʻo tēkoloʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni he mita ʻe 10. Aʻu mai ki loto laine mita 10. ʻI he konga kelekele ko ia ʻa Foʻou. ʻA ia ʻi he konga kelekele ko ia ʻa Foʻou, lolotonga fai ngāue ai ki he tokotaha e timi ʻa Foʻou pē, pehē ki he timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Fakamālō ia e kau sponsor. Fakamālō lahi foki ki he Kōmiti ʻAkapulu Fefine ʻa Tonga. Fakamālō ia e WCCC. Pehē ki he fakafofonga mālōlō ko ia ʻo Tongatapu 2, Sēmisi Sika. Fakamālō lahi ki he pule pea mo e kau ngāue TCC. Ko kinautolu ia ʻoku nau poupou mai ke fakahoko ʻa e vaʻinga ko eni. Pea makatuʻunga mei heʻenau angalelei ke fakamafola atu ʻa e vaʻinga ni. Pea ʻi ai e fiefia lahi ke fakamālōʻia. Fiefia lahi ke fakamālōʻia atu ʻa e Laku mai ʻa Ngeleʻia. Tuku mai ki heʻenau sekeni, tuku mai ki heʻenau senitā, kae homo e pulu mei hono nima, toʻo ia ʻe Foʻou. Kakalo mei heʻenau senitā, monoʻi hake ki heʻene kapakau. Tapaʻi laine ai pē ia. Kolosi ki he loto kolo. ʻIkai ke toe ai ha felave. Tataʻo pea ko e fuofua poini ia ʻo e tau Kasete, ka ko e fuofua semifainolo eni ʻa e fānau tangata. ʻO aʻu ai ʻa ʻApifoʻou ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Toe ʻaka fakahū. Mālie ʻaupito e fakakaukau ko ia senitā. Ko e senitā ko ia ʻApifoʻou. ʻAkahi ia hū. ʻO fua poini ia kuo fokotuʻu ki heʻetau papa tohi kai. Fakafoki mai fakamaau ke nau kick off pea mei he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Ni, Savieti. Tolopu māʻolunga atu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha timi ʻa e Foʻou kae vave ʻaupito hono ʻohofi e breakaway fika fitu ʻa Ngeleʻia. Tautea e fakamaau. ʻIo, ʻi ai e tautea heni. Pea tuki fai pea mo e taimi, ʻoku ou tui pē ʻi ai e tali fakatuʻutāmaki ʻa heni. ʻIo, talanoa e fakamaau ia. Ko e tali fakatuʻutāmaki, naʻe fakahoko ia e breakaway ko ia. Ua Lodge, tepi fakavave pē ʻa Foʻou ia. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo. Toe kiʻi monoʻi mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. ʻAkahi atu ki mui kae tau ia he taha e leʻo kolo ko ia ʻa Foʻou. ʻO toe mafua mai e pulu ia ʻo ʻauti. Meimei ʻi he foʻi founga tatau pē. ʻA e kiʻi foʻi tapatapaʻi laine hake ʻa e kapakau ko ia ʻa Foʻou, ē. Feinga fakatotoloʻi atu ia ki mui ʻo tau ia. Toe foki mai pē ʻauti. Laine ʻauti ko eni he laine mita 10. Ko e kelekele ʻa Ngeleʻia. Huka Ngeleʻia ke tolongi ki loto. Lipe. Tolongi atu, ʻikai ke maʻu ia ha taha e timi ʻa Ngeleʻia kae tautea e fakamaau ia ko e ʻuluaki hiki e timi ia ʻa Foʻou. Tepi. Hangatonu atu. Lakuʻi mai ki heʻenau matatolu. Ngeleʻia. Tuki hangatonu mai, laku atu ki mui ki heʻenau tautuaʻa, fesi, kakalo mai ki loto. Feinga ʻa Foʻou ke nau toʻo e pulu. Pick and go mai Ngeleʻia. Offload hake pē ʻi ʻolunga nau kei fakalaka mai laine vaeuanga mālie e malaʻe tuku mai ki heʻenau hafe. Tali lelei ia tuku ai ki lalo. Kiʻi hafe lekeleka eni ʻa Ngeleʻia. Tolongi fakalaka atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Feinga ke ne leleʻi hifo. Ke ne tolongi mai ʻe ia ki tuʻa. Pea fakamaau. Naʻe knock on ai e timi ia ʻa Ngeleʻia. Knock on ai e timi ia ʻa Ngeleʻia. Kae fakafoki mai. Fakamaau ke nau sikalamu. Vaeuaʻanga mālie ʻo e laine mita ʻe 22 mo e laine mita ʻe 10. Fakahoko ai ʻa e sikalamu ko eni, mita 10 ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahahake. Laʻalaʻā lelei e ʻaho ni, ulo mai e fofonga e laʻā. ʻIkai ngata ai, toe ʻomai pē mo e havilivili mei he tokelau hahake, lie pulu ki loto, hafe ʻa Foʻou, toʻo ʻenau fika valu, tolongi hangatonu mai ki heʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau sikeni, ʻAkahi mālohi mai ʻe ia. Tuli mai ki ai kapakau ia Ngeleʻia. Hapoʻi pē ʻo hangatonu mai ki mui. Takai mai ko e leokolo. Takai mai monoʻi hake ki tuʻa ki heʻena fesi. Fute atu ni. Fakamaʻu ai. Ofi ʻaupito ki he laine mita ʻe 22, konga kelekele ko ia ʻa ʻApifoʻou. Lakuʻi atu ki heʻenau hua kae huʻi hangatonu atu. ʻOsi mafao atu ʻenau matatolu. Tuki fakafoueti atu. Laku atu ki heʻenau tautoa, tafaʻaki laine ʻauti ki kō. Toe fakafoki mai ia heʻenau senitā ki loto. Kei pulu pē ʻa Ngeleʻia. Tolongi mai ia, ʻikai ke maʻu ia ha taha. ʻIkai ke maʻu ia ha taha, kuo ʻosi ʻasi hifo e taha ia kau foueti, kau tautoa ʻa ʻApifoʻou ne toʻo ia e pulu. Kamata mole atu ai pē ia kae tautea e fakamaau ko e tali tangata. Ko e tali tangata. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ʻa e fakamaau ke fakatonutonu e taimi tali tangata. Fakatonutonu e taimi tali tangata. Ke ʻoua e fuʻu tali māʻolunga. Ko e tuʻu faingofua ʻaupito ki he kolo, ʻa hono ʻakahi ko ia e pulu ko eni. Kau fili ʻa Ngeleʻia ke nau sikalamu. Falala ʻaupito ʻa Ngeleʻia ki heʻenau kau front rowers ʻi he taimi sikalamu. Ngaahi tau kimuʻa naʻe faʻa maʻu ʻenau tautea tataʻo loto kolo. ʻA e timi ko ia ʻa Ngeleʻia tupu mei he mātuʻaki lelei ʻaupito ʻenau sikalamu. Faʻu e sikalamu. Faʻu foʻou, ʻikai ke fiemālie lelei fakamaau ki ai. Faʻu foʻou e sikalamu. Faʻu foʻou e sikalamu. Hafe ʻa Ngeleʻia, lie pulu ki loto. Fakamaʻu pē pulu. Teke mai, kamata teketeke mai timi ʻa Ngeleʻia. Fiemaʻu fakamaau ke ngāue. Toʻo ia he hafe. ʻOhofi hangatonu atu pē hafe ʻa Ngeleʻia. Faʻu ʻuluaki toʻo mai timi ʻa Ngeleʻia. ʻOhofi mai ki he tafaʻaki ko eni. Taliʻi lelei pē ʻa tuki fua ki lalo. Fakafoueti atu, pick and go atu timi ʻa Ngeleʻia. ʻOfi ʻaupito atu ki he laine mita ʻe 5. Ngeleʻia, ʻohofi atu. Fakalaka atu laine mita ʻe 5. Ki he laine tataʻo. Nau foueti, ʻohofi mai tafaʻaki ko eni. Feinga pē ʻa Ngeleʻia, ʻi heʻenau kau foueti. ʻOhofi toe ʻa e mita ʻe 2, pea aʻu ki he laine tataʻo. Kei fakafoueti pē timi ki toʻo, paasi mai ki loto. Vave ʻaupito pē ʻa hono tēkoloʻi mai. Tuku mai pulu ki mui, nau feinga ke nau toe hangatonuʻi atu. ʻUluaki mai, toʻo mai hafe ʻa Ngeleʻia, huʻi hangatonu atu ʻe ia. Vaʻinga ena ʻoku fetukuaki holo pē ʻi he veʻe laine tataʻo. Hafe, tuku mai ki he taha ena ko e matatolu. Hokaʻi hangatonu atu. Vave ʻaupito pē ʻa hono tēkoloʻi mai. Taʻofi, malu ʻaupito ʻa e laine tataʻo ia ʻi he kau foueti. ʻIo, tafaʻaki kiko ko e lakuʻi hangatonu pē hafe. Kei fakafoueti pē ʻa e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Feisi eni kuo ʻosi ʻova atu ʻi he 10. Laku mai ki mui ki heʻenau sekeni. Nounouʻi atu ki heʻenau senitā kae ʻohofi atu kae ke aʻu ki he loto kolo. Toʻo he taha ʻenau kau foueti. ʻOhofi mai. Mita 1 ki he laine tataʻo. Kei nounou pē. Tukiʻi hangatonu mai. ʻIo. Kuo ʻosi ʻi ai pē mo e fakamaau ia. Mālie ʻaupito e ngaahi feisi e foueti. Ko e ngaahi ʻoho pehē ni, ko e tuki atu pē ʻo ʻova he 5 ki he 8, ʻosi taimi ke nau tuku atu ki tuʻa ki he kau tautuaʻa, ē. Kae kehe, foki mai fakamaau ki he tolopu. Tolopu kamata e vaʻinga pea mei he laine tataʻo. Laine tataʻo, tolopu mai e feisi ko ia ʻa Foʻou. Kae kehe maʻu ia ha taha, kae toe pulu ia teka mai ki mui. Aʻu mai ki he laine mita 10. Toʻo ʻenau kapakau, toʻo atu ʻenau leʻo kolo ki ʻakahi mai ki ʻolunga. Pampaaʻi mai kae taliʻi lelei pē tuku mai ki mui. Laku mai ki heʻenau feisi kae tautea e fakamaau, tepi fakavave pē ʻa Foʻou ia ai. Feinga ke nau hangatonu atu. Nounou atu ki mui kae toʻo hifo e taha ʻenau kau tautuaʻa. Aʻu mai ki he laine mita 10, kei ʻalu pē ʻa Foʻou. Fakamaʻu ai. Kae tautea e fakamaau ai ʻa Foʻou. Vave ʻaupito hono tēkoloʻi pea mo hono feinga ke toʻo kae ʻasi e pulu ʻe he timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Fili ʻa Ngeleʻia ke nau teketeke mai vaʻinga ki tuʻa. He ko ʻena ku lave ki ai ʻanenai, ko e matangi mei he tokelau hahake. Hanga mai ai pē ʻenau feisi ʻanautolu ki he laine ʻauti ko eni ʻo ʻakahi māʻolunga mai pulu. ʻO haʻu ia ʻo ʻauti. Haʻu ia ʻo ʻauti, mita ʻe 3 ki he laine mita 10. Konga kelekele ʻa Foʻou. Fakamālō lahi ki he kau sponsor ʻo e ʻaho ni. ʻA e malava lelei ke fakaongo atu e fakamafola fakahangatonu ko eni ʻi heʻetau letiō 87.5 FM, pehē ki heʻetau peesi Facebook. Tolongi atu ia kae maʻu lelei, kae tautea free kick. Ko e tuʻo ua ki ai ʻa e faingamālie ko eni. Ko e ʻuluaki hiki ʻenau kau puna pulu ʻanautolu. Tautea free kick, tepi fakavave pē ʻa Ngeleʻia. Tukiʻi hangatonu atu. Aʻu ki he laine mita 22, tolongi atu ki loto. Taha ʻenau kau matatolu. Fakamaʻu ai, ua. Laku ki tuʻa. Nounouʻi mai ki heʻenau senitā kae toʻo e pulu, taliʻi ia homo e pulu mo hono nima. Toʻo ia he taha e kau tautuaʻa ʻa Foʻou. Hangatonu atu ai pē ia ki he loto laine tataʻo, ʻo tataʻo. Kuo toe aʻu ai ʻa Foʻou ki he laine tataʻo. Nau ʻunu hake nautolu ʻo 12 ki he 0 ʻa Ngeleʻia. Naʻa ku lave foki ʻanenai ki he fakafoueti. Pea ʻikai ngata ai, ko e ngaahi fanga kiʻi kai faingofua. Hangē ko hono ʻakahi ʻo e tataʻo, ʻakahi ʻo e ʻaka tautea, ngaahi ʻaka tautea, pea kau ki ai pea mo e ngaahi tolopu, ko e ngaahi kai faingofua, pea fakakaukauʻi pē ia ʻe he tokotaha. Feesi ʻa Foʻou. Holomui mai. Leʻo kolo fakamolemole. ʻUnu atu. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. Ko e ʻunu hake ia ʻo 14. Kei noa pē ʻa Ngeleʻia. ʻA ia ko e ngaahi fanga kiʻi poini faingofua eni. Hangē ko e ʻaka tautea ʻanenai ʻa Ngeleʻia. Ko e lī hake pē ki he kolo, tānaki ai foʻi tolu. Ka ko eni kuo toe aʻu ʻa Foʻou. Mālie pē hono tēkoloʻi ʻo homo e pulu ia pea mei he tokotaha ʻoku leleʻi mai mo e pulu. Ko e tuai pē ʻene tō ki he kelekele, ko e ʻefi mai ia. ʻEfi mai ia ʻe he taha e kau senitā ko ia ʻa e Marist ʻa Foʻou ʻo tataʻo. ʻAkahi ʻa hū, 14 ki he 0. Tolopu mai ʻa Ngeleʻia. Maʻu pē ia heʻenau feesi. ʻo ne ʻakahi māʻolunga kae ʻikai ke ʻauti, ka nau feʻauhi ki ai. Tō e pulu ki mui kae tautea e fakamaau, ko e vaʻingaʻi ʻa e tangata ʻi ʻolunga ʻi he ʻea. ʻAkahi ia ki tuʻa eni. Teketeke atu e vaʻinga ki muʻa. ʻUnu atu pē vaʻinga mita ʻe 7 ki he laine tataʻo. Mita ʻe 7 ki he laine tataʻo. ʻE vakaiʻi heni ʻa e molo. Talanoa ʻanenai ki he sikalamu. Pea pehē foki ki he molo he laine tataʻo. Tau fononga mai ko eni mo e ngaahi timi, kau e timi ʻa Ngeleʻia, timi fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻenau fakahoko e ngaahi molo ʻi he laine ʻauti. Tolongi atu. ʻIkai ke ne maʻu lelei ka ne tepiʻi hifo ʻe ia, toe maʻu ia heʻenau huka. Fakamaʻu ai. Mita 7 ki he laine tataʻo. Nounouʻi mai ki he taha ʻenau kau tautoʻa, ʻenau kau fōueti. Feinga ke ne ʻohofi hangatonu atu. Taliʻi pē tuku fakilalo. Laku mai. Vilo mai pē kau fōueti. Fakafōueti pē timi ʻa Ngeleʻia. Ko e feisi ʻaki hono fā. Pea ʻe tautea heni, ko e vaʻinga offside. Ono, fitu, feisi hono fitu, tukiʻi mai ki loto. Lakuʻi atu ki tuʻa, ʻosi fao e paasi mai ai. Mālie ʻaupito. Ono fakatokangaʻi mai ʻe he kapakau. Kapakau ia ʻa ʻApifoʻou. Mālie ʻaupito e fakatokangaʻi mai kapakau ʻa ʻApifoʻou. Ko e eneene ko ia ke nau, ʻoku kei kau pē pea mo e maaka ko eni ʻoku fai ai e tautea ko eni. Vakai atu ʻetau fakamafola ki ai. Faingofua ʻaupito. Ko e heuʻi hake pē ki he kolo. Tuʻu ko eni 14 ʻa e timi ʻa e ʻApifoʻou. Malusi ʻApifoʻou. Haafe ʻa e ua Lord. Haʻunga liuaki, keli e pulu ki loto, lī ki loto. Maluʻi lelei ʻe mei vakataha ko e fika valu ia. Nau teketeke atu ʻenau sikalamu. Vilo hifo. Ofi atu e laine mita ʻe 2, toʻo pē heʻenau fika valu. Ofi atu pē ia ʻa e laine tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito ʻa e sikalamu ko eni. Feinga ko ia ʻa Ngeleʻia ke fakahāhā ʻenau kau sikalamu. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai, kau ʻenau kau front rowers ʻi he feongoongoi. Pea ʻikai ngata ai ʻoku nau fuʻu pāuni lelei ʻaupito. Feisi ʻa Ngeleʻia ki he ʻaho ni ko Ni Savieti. Ko e lisi eni ʻo e kau vaʻinga. Lisi eni ʻo e kau vaʻinga ʻa e Warlords. Ko eni kuo aʻu mai e ongo lisi. Holomui atu Ni Savieti, ʻakahi, haʻu māʻolunga e pulu. Ko e fanga kiʻi kai mahuʻinga eni, ko e fanga kiʻi kai faingofua, ko e ʻakahi ai ʻo hū, ʻunu hake ai ʻa e Warlords ʻo 7 ki he 0. 7 ki he 0. Ongo matatolu ʻa e Warlords, fika ʻuluaki Pua Malafu, huka Filipe Tafolo. Matatolu fika tolu Sekonaia Tuʻakoi, ongo hua Takilesi Moli mo Longosai ʻIlangana. Ongo breakaway Brian Pangai, kae ʻumaʻā Fetuli Pangai, ko e fika valu ko Mavani Vakatā. Kick off mai ʻa Maris. Kick off mai Maris ʻo ʻApifoʻou. Hapoʻi lelei pē ia ʻe Ngeleʻia, tuku mai ki mui kia Viliami Vakatā. Tolongi fakalaka atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, Soeli Vakatapu. Ko e hangatonu mai. Toʻo lelei ia heʻenau haafe. Nau feisi, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau kae taliʻi ia homo e pulu mei hono nima. Sitiveni Kaufusi, feinga ke ne lele takaiʻi hifo ʻa e tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. Kae tēkoloʻi lelei pē ia homo e pulu mei hono nima. Haafe ʻa Ngeleʻia ki he ʻaho ni ko Haʻunga Liuaki, feisi ko Ni Savieti. Kapakau fika 11 Sitiveni Kaufusi, sekeni Kaivei Heft, senitā Soeli Vakatapu. Ko e kapakau fika 14 ko Fainga Tengetangi pea ko ʻenau leʻo kolo ki he ʻaho ni, timi ʻa Ngeleʻia ko Solomone Vahaʻi. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita 10 ki he laine out kiko, vahaʻa ʻo e laine mita 10 mo e laine mita 22. Konga kelekele ʻa Ngeleʻia. Lī e pulu ki loto. ʻApifoʻou, laku mai ki nounou ia atu kae taliʻi lelei pē ia ʻe he senitā. Tuku mai ki mui, tolongi mai, fakalaka mai ki tuʻa. Kia Lopiti Kiu, Lopiti Kiu kei kakalo pē ʻo tuku atu ki loto. Taliʻi lelei ʻo tuku hifo ki lalo, vahaʻa ʻo e laine mita 22 mo e laine mita 10, ʻuluaki mai pulu ki mui. Tuku atu ki heʻenau fesi. Tolongi fakalaka atu kia Lolesio Sailosi kuo ʻosi ʻasi hifo ʻi mui ʻenau senitā. ʻAnitoni Siale, tuku mai ki tuʻa, ka ne feinga ke ne hangatonu ia ki he loto kolo. Toe pē ʻa e toko ua, lakuʻi mai ki heʻenau fesi kia Mataiasi ʻOneʻone. Ne aʻu atu ki he laine tataʻo kae pehē e fakamaau naʻe paasi muʻa. Mālie ʻaupito ʻa e kakalo holo ʻa Lopiti Kiu. ʻA ia ko Lopiti Kiu ko ʻenau vaisi, ko ʻenau tokoni kapiteni ia. Ne toki monoʻi atu ʻe ia ki heʻene fesi kia Mataiasi ʻOneʻone. Kae pehē e fakamaau naʻe paasi muʻa ia. Fakafoki mai ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita 10 tonu. Mita ʻe 10 ki tuʻa mei he fuʻu pou fakahahake. Fuʻu pou fakahahake. Konga kelekele ʻa Ngeleʻia. Pulu ʻa Ngeleʻia. Haʻunga liuaki, hafe ʻa Ngeleʻia ki he ʻaho ni, lī e pulu ki mui. Fakamaʻu mai ki he vaʻe ʻo Viliami Vakatā ko ʻenau fika valu ia. Tuʻu maʻu ʻaupito e sikalamu. Toʻo lakuʻi mai ki heʻenau fesi, ni Savieti. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui. Siʻi tali atu ai e leʻo kolo ia ʻa Marisio ʻApifoʻou, tolongi fakalaka atu ki mui. Ki heʻenau kapakau, leleʻi tafaʻaki ko kapakau fika 11, ʻAloisio Moa. Pineʻi hangatonu mai kae homo e pulu mei hono nima, pehē e fakamaau naʻe homo pē ki mui, toʻo mai ia he hū ʻa Ngeleʻia. Feinga ai ʻa e Malusi ke turn over, kae pehē e fakamaau ia naʻe knock forward. Knock forward, ʻa e feinga ko ia ʻa Pulu Havea ke ne toʻo mai e pulu. Feinga ko ia ʻa Pulu Havea ko e hū ia ʻa e Malusi ʻApifoʻou. Sikalamu ko eni he loto laine mita ʻe 10. Loto laine mita ʻe 10. Hafe ʻa Ngeleʻia. Haʻunga liuaki. Haʻunga liuaki, keli e pulu ki loto. Lī e pulu ki loto. Tolongi mai ki tuʻa heʻenau hafe. Tukuʻi mai kia Steven Kaufusi. Laine ʻauti kiko. Tuku mai ki mui. Ki heʻenau matatolu fika ʻuluaki. Pua Malafu. Tukuʻi hangatonu kae homo e pulu mei hono nima. Maʻu ia he timi ko eni ʻa ʻApifoʻou. Laku mai kinautolu. Tukuʻi mai kia Lopiti Kiu. Kiʻi ʻakahi fakatō mai ne toe tuli mai pē ʻo maʻu. Tō ko ia teka te pulu ne tō ai pē ʻo tataʻo ki he laine tataʻo. Mālie ʻaupito. ʻIo, ko e sekeni ia ʻa e Malusi. ʻUnu mai ai Lolesio, Lolesio Sailosi ke fakahoko e ʻaka ko eni. ʻUnu hake e kai ia. ʻUnu hake e kai ia ʻo 15. Fakamolemole. 19 ki he 0. Lolesio Sailosi. Fokotuʻu e pulu pea holomui mai. ʻAka ko eni mamaʻo ʻaupito. Mita ʻe 1 ki loto mei he laine ʻauti fakahihifo. Loto laine mita ʻe 22. Holomui mai ʻakahi māʻolunga atu. ʻOlo atu ia ʻo ʻikai ke ola lelei. ʻUnu ʻAkaekaia 19 ki he 0. ʻOku ou tui pē ʻoku faingamālie pea fiemālie lelei ʻa e kau fakamaau, heʻikai ke toe fuʻu hohaʻasi kinautolu ʻi he tuʻunga ʻo e kai heʻene pehē ni. Tuʻunga ko ē ʻa e kai heʻene pehē ni, mahino kuo 19 ki he 0. ʻOsi fiemālie ki ai e kau mamata ia. ʻOku tau vakai ki he taimi ko ē ʻoku vāvāofi ʻaupito ai ʻa e kai, mahino pē ʻe uesia mo tāpalasia e kau fakamaau ʻe he ongo timi fakatouʻosi. Tolopu mai. Ni Savieti, ʻakahi māʻolunga mai. Ke maʻu ia ʻa taha kae toʻo ia he breakaway. Hū ua. Laku mai ki heʻenau breakaway fika 7, Fetuli Pangai. Feinga ke ne hangatonuʻi atu. Tali ia ki lalo. Laine mita 10 eni. Vave ʻaupito hifo e tifeni ʻa ʻApifoʻou, ka ko e tautea heni. Tuki fakafoueti atu. Pick and go atu. Filipe Tafolo. Toʻo atu he taha ʻenau kau talifaki matatolu. Feinga ke ne ʻohofi hangatonu atu. Ola Siuta. Laku atu ki tuʻa. Kae kehe, faingamālie ʻo Ngeleʻia heni. Ko e ʻaka tautea ko eni, maʻu e hangatonu ki he loto kolo. Mita ʻe 10 ki he loto kolo, ko e heuʻi hake pē, kae tānaki atu e poini. ʻOku ou tui pē fakafalala ʻa Ngeleʻia ki heʻenau kau sikalamu. ʻE fakafalala Ngeleʻia ki heʻenau kau sikalamu, ko e tokotaha ʻoku ʻi he loto malaʻe he lolotonga ni. ʻA ia ko Sekonaia Tuʻakoi. Taha ia kau matatolu. Hui tuʻa ʻene foueti ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻAka tautea ko eni ko e mita 10 ki he laine tataʻo. Loto maʻu e hangatonu ia ki he loto kolo. Tuʻu ʻa e kai he lolotonga ni, 19 ki he 7. 19 ʻa e timi ʻa Ngeleʻia ki he 7, ʻa e timi ʻa Marist. Fokotuʻu mai ai ʻe Ngeleʻia ia ke fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni laine mita 10, konga kelekele ʻa Marist ʻApifoʻou. Kau foki timi ʻa Ngeleʻia, timi lelei ʻaupito ʻa ʻenau kau foueti. Pea ʻoku nau meimei puleʻi ʻaupito e sikalamu. Kau feinga ke nau tekelele atu. Sikalamu kei puleʻi pē Viliami Vakatā e pulu ʻi mui hono vaʻe. ʻOhofi mai he haafe ʻa Ngeleʻia. Tuku mai pulu kiʻi kakalo atu ki loto. Ki he loto kolo. Taliʻi lelei ia ʻe Marist ʻo tuku mai ki mui. Pick and go atu. Feinga ʻa e timi ko ia ʻa Ngeleʻia ke nau aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo, kei fakafoueti pē. Nau kei fakafoueti atu pē. Nau lakuʻi mai nautolu kae homo e pulu ia, maʻu ia he timi ʻa ʻApifoʻou. Counter attack mai ai pē ʻa ʻApifoʻou. Mei heʻenau loto laine mita 22, laku mai ia ʻenau tautuaʻa. Kalo mai, tuku mai ki mui. Toʻo lelei ia heʻenau sekeni, kiʻi monoʻi mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Maʻu lelei heʻenau sekeni. ʻIo. ʻIkai ke toe felave. Hangatonu atu ai pē ia ki he loto kolo. Ko e tokotaha foki naʻa ku lave ki ai ʻanenai ko Lopiti Kiu. Lopiti Kiu. Mālie ʻaupito hono Ko e counter attack ko eni. Counter attack ko eni mei he loto laine mita 22. Mita ʻe 15 ki he laine tataʻo. Maʻu ai e pulu ia ʻe Maurice ʻApifoʻou. Foaki ai pē fakamaau ia e tataʻo, tataʻo loto kolo. Toe hono ʻakahi. ʻAka loto kolo eni, ngali faingofua pē, ʻunu atu. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. 26 ki he 7. 26 ki he 7. Pea foki mai fakamaau ia ke nau kick off kamata, ni Savieti. Fesia Ngeleʻia ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e sekeni pea mo e leʻo kolo ko ia ʻa Marisi. Fuʻu mataʻā ʻaupito, matakai ʻaupito. Tolopu mai ni, kiʻi tolopu nounou mai pē. ʻOsi aʻu foki ai ʻenau kau tifeni kae toʻo lelei mai e pulu ia he taha e kau foueti ʻa e Marist. Maʻu e pulu heʻenau hafe ʻo ne ʻakahi māʻolunga mai ki tuʻa. ʻIkai ke ʻauti ia kae toʻo hapoʻi lelei ia heʻenau hua. Fakamaʻu ai. Kae tautea e fakamaau heni. Tautea e fakamaau ia ʻa Marisi. Puke pulu ʻi lalo ʻi he kelekele. ʻOku ou tui pē naʻe taumuʻa e hafe ia ʻa Marisi ke ʻakahi mai ki tuʻa koeʻuhi kuo ʻosi atu e taimi. Liʻi mai pē ia ʻe ni ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻUnu mai e laine ʻauti, mita ʻe 6 ki he laine tataʻo. Mita ʻe 6 ki he laine tataʻo. Pulu ko eni, ko e pulu ia ʻa Ngeleʻia. Ko Toni Tafolo, lī e pulu ki loto. Huka, homo e pulu ki mui. Pehē pē fakamaau, knock back. Kae kehe. Ko ena kuo ʻosi tuʻu mai ʻenau kau foueti. Tuki hangatonu atu. Taliʻi pē ia tuku ai ki lalo. Loto laine mita 5 hafe. Tuku mai ki heʻenau Sione Tupou. Tuki hangatonu atu ki loto. Hafe. Tuku mai ki mui ki heʻenau break, ki heʻenau hua fika 5, Longosai. Feinga ke ne hangatonuʻi atu kae taliʻi lelei pē ia tuku hifo. Ofi ʻaupito atu e vaʻinga ia ki he laine tataʻo. Mita ʻe 2 ki he laine tataʻo. Hafe. Toʻo pē pulu ʻo ofi atu e laine tataʻo. ʻO tataʻo. Mālie ʻaupito. Hono fakatokangaʻi atu ʻe Takilesi Moli. Takilesi. ʻIo. Fakatokangaʻi atu ʻe Takilesi Moli ia ʻa e veʻe kolo tonu. ʻOsi e taimi, ʻoku ou tui ko e kiʻi fehālaaki eni ʻa e hafe ko ē ʻa ʻApifoʻou. Maʻu pē ia e pulu ʻo ʻakahi, mahino ko e kiʻi ʻaka mai ki tuʻa he ifi atu e fakamaau. Kae ʻikai ke fakapapauʻi foki. Naʻe ʻikai ke fakapapauʻi. ʻAkahi mai ia ʻo hapo pē ia ʻi loto heʻenau hua. Kae vave ʻaupito hono tifeni hifo, feinga ke nau toki kaihaʻasi e pulu. ʻUnu atu eni ʻo ʻakahi ʻo hū. ʻUnu ʻaka Ngeleʻia ʻo 14. 14 ki he 26. Ko Tonga e mālōlō ko eni, ʻe tau foki tautolu hē ki he Vikilani House. ʻI ai e ngaahi fanongonongo ʻo e ʻaho mo e ngaahi ongoongo lelei. ʻE ʻosi ai e miniti. Fakafuofua ke ʻosi ai e miniti ʻe 8 ki he 10 mei heni ke tau foki mai ʻetau letiō. Lava kakato ia e half time pe ko e mālōlō ʻi he tuʻu ʻuluaki. Hoko mai eni ki he konga fakaʻosi ʻo e vaʻinga, miniti ʻe 40 fakaʻosi. Felāveʻi atu ki he timi ko ia ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Ongo mata tolu, fika ʻuluaki ʻUnaloto Taulava. Huka Tominiko Leone, mata tolu fika tolu ko Suva Katoa. Ongo hū ua, Pulu Havea ʻi he fika fā, ʻAtonio Kulitapa ʻi he fika nima. Ongo breakaway ʻo Kuisino Taufoʻou ʻi he fika ono, Kolo Afemui ʻi he fika fitu. Fika valu ʻa e Marist ki he ʻaho ni ko Petelo Tongia, hafe Vahaʻikula. Tolopu mai, kick off mai ʻa Mataiasi ʻOneʻone ko e fesi ʻa ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Kahi māʻolunga mai eni pea lōloa, maʻu ia he kapakau fika 11 ʻa e Ngeleʻia. Tuku atu ki loto. Monoʻi atu ki he taha ʻenau kau mata tolu. Fakamaʻu ai, lako atu ki mui. Nounou atu kuo ʻosi mafao lelei mai ʻa Steveni. Fakamolemole, Kaivei Hefu. Lako atu ki mui, tuku mai ki heʻenau kau breakaway. Brian Pangai. Nounouʻi mai. Tuku mai ki heʻenau sekeni. Tolongi, fakalaka mai ki tuʻa. Ki heʻenau breakaway ka taliʻi atu ki fua ki lalo. Tuʻu hake Brian. Monoʻi mai ki loto. Hafe. Tuku mai ki mui, ʻosi ʻalu hifo. Tukuʻi hangatonu hifo ʻenau kau mata tolu Pua Malafu. Mono mai ki mui. Kia Saia Vakatā. Hafe, lako atu ki tuʻa. Nau fika 16 ko Toni Tafolo, ko e huka talifaki ia. Aʻu mai vaʻinga ki he konga kelekele ko ia ʻa e Marist. Moʻui ʻaupito ʻa e kamata mai vaʻinga ia ko eni. Hono tuku mai ʻatā e vaʻinga, ʻakahi māʻolunga mai ia ki mui, fakatotoloʻi mai ia he taha e kau fōueti ʻa Marist, kae toʻo mai ia he leʻo kolo. Solomone Vahaʻi, leʻo kolo ia ʻa Ngeleʻia ki he ʻaho ni. Leleʻi hangatonu mai, tuku mai ki he mita 10, toe faʻu foʻou. Viliami Vakatā, fika valu ia Ngeleʻia, saiti atu, fakalaka hifo laine halfway kae monoʻi atu ki tuʻa ke maʻu lelei ia ha taha. Heʻene kau tautuaʻa. Kae vilo mai pē vaʻinga ia. Ofi mai, tō lelei pē ia. Heʻenau fika valu, lakuʻi mai ki loto. Ngeleʻia, tukuʻi mai ko e taha ʻenau kau fōueti, kae tali lelei ia tuku mai ki mui. Feinga Marist ke nau toʻo e pulu. Puke tuʻu ai ʻolunga. ʻI he lalo kolo tonu. Mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Ngeleʻia, tukiʻi fakafōueti atu. Pukeʻi mai pulu ki mui kae pē fakamaau ia e tautea. Laku mai ki he tafaʻaki ko eni. Stephen Kaufusi. Tolongi fakalaka mai kia Brian Pangai. Feinga pē ke ne ofi atu ʻo aʻu ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Mālie ʻaupito e feinga atu ko ia ʻa Brian Pangai, tekolo ia ko ē ke ofi atu, mita ʻe 1 ki he laine tataʻo. Ne toki monoʻi atu ai pē ia taaʻi ki he laine tataʻo. Tataʻo ko eni he laine mita 5 ki tuʻa, he laine ʻauti fakahihifo. Tafaʻaki mai ki he grandstand. Toe aʻu ai ʻa Ngeleʻia ia ki he laine tataʻo. Fika fitu, ko e breakaway fika fitu ia, loose forward ia Ngeleʻia. Brian Pangai. Aʻu ai ki he laine tataʻo. Ka naʻe ʻi ai e faingamālie tautea ia ʻo Ngeleʻia ʻi he loto kolo tonu. ʻO tuku ange pē fakamaau ia ʻa e vaʻinga ke ʻalu. Nau aʻu ai ki he laine tataʻo. Ni Savieti. ʻUnu atu ke ʻakahi ʻa e ʻaka tautea ko eni. ʻA e tataʻo ko eni. ʻUnu atu. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga e pulu ʻo hema hifo ia ki he pou fakahihifo ʻo hala. Kei tuʻu maʻu pē ʻa e kai ʻi he 19 ki he 26. Muimui lelei hake pē ʻa Ngeleʻia ʻi he halanga kai ko ia naʻe fou mai ai ʻa e timi ʻa e Marist. Fesi ʻa e Marist, Mataiasi ʻOneʻone. Kapakau fika 11, Aloisio Moa. Sekeni, Lopeti Kiu. Ko e tokoni kapiteni ia. Senitā, Anthony Siale. Kapakau fika 14, Vehikite Kioa. Mo e leʻo kolo ko Lolesio Sailosi. Fakafoki mai ke nau kamata mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Mataiasi ʻOneʻone. Tolopu māʻolunga mai, fakalaka mai laine mita 10 nau feʻauhi kotoa ki ai, toʻo mai pulu ia ʻe he Marist. ʻIo, ʻatā e pulu ke vaʻinga, toʻo mai ʻe Brian Pangai. Fika fitu ia ʻa Ngeleʻia. Tali lelei atu ki lalo, laine mita 10 ʻenau konga kelekele. Lako atu ʻenau fesi ki tuʻa. Tolongi atu ka ke maʻu lelei ia. Pehē fakamaau. Fakafoki mai ke nau sikalamu. Tolongi atu ke maʻu lelei ʻe Kaivei. Kaivei Heft. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku fetukuaki holo e vaʻinga ko eni. Mālie ʻaupito ʻa e tānaki ivi ʻa e Maulisi ki heʻenau foueti. Ko e vaʻinga foki ko eni, miniti ʻe 40. ʻA ia ko e fetukuaki holo e vaʻinga he lolotonga mo e ngaahi sone ko eni he malaʻe. Ko e ngaahi feituʻu ʻoku toki tuki ai e foueti mo tānaki mai ʻaki ʻenau kau tautuaʻa. Kae kehe, maʻu mai Maulisi e sikalamu, vahaʻa ʻo e laine mita 10 mo e laine mita 22. Laku, hukaʻi mai ki mui, tuku mai ki tuʻa. Ki heʻenau leʻo kolo. ʻOfi atu, feinga ange ia ke nau toʻo e pulu. Kei ʻasi mai pē pulu ki mui. Tautea fakamaau ai ʻa Ngeleʻia, tepi fakavave. Maulisi ʻo ʻApifoʻou fika 8, tukuʻi hangatonu atu. Fakalaka atu laine mita 22, vahaʻa ʻi kula. Tolongi mai pulu ki mui. Tuku atu ki tuʻa kia ʻOneʻone. Laku fakalaka atu ki mui ki heʻenau senitā, ʻosi ʻasi fenau kapakau kae vave ʻaupito atu mo e tauhoa he taimi tatau, aʻu atu ia ki he laine ʻauti, mita 10 ki he laine tataʻo. Kiʻi kakalo holo ko ia ʻenau leʻo kolo. Lolesio Sailosi. Ka ʻi ai ha faingamālie ke ʻalu hifo lelei ʻenau tautuaʻa, pulu mei heʻenau senitā, ki heʻenau kapakau. ʻIa Vehekite, ʻia Aloisio Moa. Kapakau fika 11 ia. ʻO foki mai pē fakamaau ki heʻenau laine ʻauti. Laine ʻauti ko eni mita 10. Fili pē ʻa Ngeleʻia ki heʻenau laine ʻauti nounou. Tō lelei pē heʻenau hū ai muʻa. Faʻu ai nautolu ʻenau maul. Teketeke lelei mai pē ʻenau maul ki mui. ʻOsi tali atu ai ʻenau kau foueti. Drive lelei ʻaupito e maul. ʻIo. Ko e truck and trail. Tepi fakavave pē ʻApifoʻou ia heni. Feinga hūʻi mai, aʻu mai ki he laine mita 5 ki he laine tataʻo. Hafe ʻa ʻApifoʻou, tuku mai pulu ki tuʻa. Nounouʻi mai ki heʻenau sekeni, naʻa ka toluʻi atu ki he laine tataʻo. Ka ke aʻu. Mita ʻe 1 ki he laine tataʻo, pea mo e tautea he fakamaau ia. Tautea he fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou. Hono puke ʻa e pulu ʻi lalo ʻi he kelekele. ʻA ia ko e Aloisio Moa. Mālie ʻaupito ʻene ʻasi mai ʻana ka ko e kapakau ia ko eni tafaʻaki kiko. ʻAsi mai ʻana ʻo fakatokolahi mai ki he tafaʻaki ko eni. Koeʻuhi pē ko e tokotaha ia ʻoku tokoto ʻi he loto laine tataʻo. ʻOku ou tui pē ko e taha e kau foueti ko ia ʻa Ngeleʻia. Fai e ngāue ki ai. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke kiʻi taʻofi ai ʻa e vaʻinga. Fakamālō lahi ki he kau sponsor ʻo e ʻaho. Kau sponsor, makatuʻunga he angalelei ʻa e pule mo e kau ngāue kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga. TCC mo UCOL tā kātoa. Malava ke fakamafola fakahangatonu atu ai heʻetau letiō 87.5 FM. Pehē foki ki heʻetau live streaming. ʻA e ngaahi tau ʻakapulu ʻiunioni fakakalapu eni he vahefonua Tongatapu. Tui pē ʻoku ngali faingamālie pē. Tau tui ia. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke hoko atu e vaʻinga. ʻAkahi māʻolunga mai ni Savieti. Fakafoki mai fakamaau ia ki heʻenau laine ʻauti. Koeʻuhi ko e tokotaha ko eni ʻoku ou tui pē ko Longosai. Tepiʻi hangatonu hifo pē ia. Fetuli Pangai, tuku mai ki mui e pulu. Fakamaʻu ai, Brian. ʻOku ou tui pē ko e ongo tautehina eni. ʻAkahi mālohi mai ia eni ki mui, haʻu ia ʻauti. Laine ʻauti. Ka ʻoku fakafoki mai fakamaau ia. Ko e tokotaha ko eni ko Longosai ʻIlangana. Longosai ʻIlangana. Ko e fai e tokanga mavahe ki ai. Tokotaha ko eni naʻe ʻi he, ʻoku ou tui pē ko Solomone, ko ʻenau leʻo kolo. Solomone Vahaʻi. ʻIo, ko Solomone Vahaʻi. Solomone Vahaʻi kuo taki mai ki tuʻa, fetongi atu ia ʻe taha ʻenau kau talifaki, tolongi mālohi atu ki muʻa. Toʻo mai ia ʻe Brian, hangatonuʻi mai ki loto. Tokotaha ko eni ko e taha ʻene kau breakaway he timi fakaako, timi ʻa e ako māʻolunga Liahona. Toʻo mai, lakuʻi mai ki tuʻa kia Pua Malafu. Monoʻi atu ki loto ki hono hoa matatolu. Kei laku pē ʻAngele ia kae homo e pulu mei hono nima ki muʻa. Toʻo mai ia ʻe ʻOneʻone. ʻOneʻone. Fakamaʻu mai ki loto. Vahaʻa e laine mita 22 mo e laine halfway. ʻAsi mai hafe ia ʻa Marisi mo e pulu. Lopiti, feinga ke ne huʻi hangatonu mai. Toʻo e pulu. Maluʻi lelei pē ʻe ʻAfoʻou ʻenau pulu. Halfway tonu. Kiʻi mono mai ki mui kae ke maʻu lelei, kae pehē fakamaau. Kiʻi maʻu lelei e timi ʻa Marisi. Knock forward ia. Fakafoki mai e fakamaau ia. Fakafoki mai e fakamaau ia ke tautea. ʻA ia ko e ʻaka tautea ko eni. Loto laine halfway tonu. ʻOsi maʻu mālie ʻa Mataiasi ʻOneʻone ia ke ne fakahoko ʻa e kumi kelekele ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻi he kau vaʻinga. Tui pē ko e kau foueti ko ia. Kau foueti ʻAngele ia. Fai e tokanga ki ai. Breakaway fika 7, Fetuli Pangai. Fakamālō ia foki ʻa Tevita Fatafehi Puloka. Tevita Fatafehi Puloka, ko e fakafofonga Fale Alea eni ki Tongatapu ʻuluaki. Fiemālie ke tokoni pea ke poupou ki he ngaahi fakamafola ni. Ki he ngaahi fakamafola ni. Pehē foki e fakamālō ia Semi Sika pea mo e Five Star Finance, mo e Group of Companies mei Haveluloto, ʻi he poupou ki he talēniti ʻo ʻetau fānau. Fakafoki mai fakamaau ke nau tautea. Ngali faingamālie pē, Fetuli Pangai. Fetuli Pangai, fai tokanga lahi ki ai. Mataiasi ʻOneʻone. ʻAkahi e pulu. Haʻu māʻolunga e pulu ia ʻo ʻauti. ʻIo. Fakafoki mai ki he sikalamu. ʻI he taimi faingataʻa ia eni ʻe kau fakamaau ʻenau fai tuʻutuʻuni ke toe puleʻi pē he kau vaʻinga ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko he malaʻe vaʻinga, pea heʻikai ke ʻi ai ha maau pea mo ha melino ai. Ko e meʻa tefito foki ʻo e fakamaau sino pea mo hono teuteuʻi e ngaahi timi, ko e lelei taha e tisipilini, ko nautolu te nau lelei ʻenau vaʻinga pea mo e kahaʻu ia ʻo ʻenau moʻui. Kae kehe. Hū e sikalamu, pulu ʻa Ngeleʻia. Haʻunga liuaki, lī e pulu ki loto, tuku mai ki he vaʻe Liami. Nau fika 8. Kei puleʻi lelei pē he fika 8 ia. Mōsese Taufaloa, Mōsese Taufaloa. Kei puleʻi lelei pē ia ʻe Mōsese e pulu. Tautea e fakamaau. Holomui ʻaupito, ʻaupito e sikalamu ia. Holomui ʻaupito e sikalamu ia ʻa Marisi. Ni Savieti, ʻakahi pulu. ʻAkahi māʻolunga ia ʻo lato ʻauti. Ngeleʻia, tuku e kai he lolotonga ni 19 ki he 26. 19 ki he 26. Tataʻo ʻakahi ʻo hū te nau māhanga. 26 ʻa Ngeleʻia ki he 19. Tolongi atu ki loto. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Brian Pangai. ʻI loto he laine ʻauti. ʻUnu mai. Tuku ia. Molo, loloa atu. Kamata ʻohofi atu ʻa e laine tataʻo. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e fakamaau laine ʻauti ʻa ko eni mei he taimi ki he tafaʻaki fakahihifo. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e fakamaau laine ʻauti. Kiʻi fakatalanoa ai ki he fakamaau tokoni. ʻA ia ko e fakamaau tokoni. ʻA ia ko e fakamaau tokoni. Tuku mai, fiemaʻu ke fetongi mai ʻa e tokotaha ni ia, ʻa ia ko e tokotaha timi ko ia ʻa e Marisi, Tonga tangutu ki lalo. Tui ko e naʻe taha ʻenau kau matatolu. Tuʻutuʻuni mai pē mo e taimi ia. Tuʻutuʻuni mai pē fakamaau ia ke fakafoki mai ko ia ko e taimi. Kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsors. Ko e makatuʻunga he hoʻomou ngaahi angalelei ke tokoniʻi ʻa e fakapaʻanga ʻetau fakamafola, ʻoku malava ai ke ʻoatu e ngaahi fakamafola ko eni. ʻI he kau vaʻinga tutuku pea mei he timi Laione ʻa Kolofoʻou, ʻEhuti kae ʻumaʻā Silivenusi, mo Pauliasi Taumoepeau. Kamata mai pē pea mei he vaʻinga ko ia e fānau fefine, ʻa ia ʻoku ko e taha ʻene ngaahi kau vaʻinga ko e fānau tama ia ʻa e Laione ʻo Kolofoʻou. Pea nau kau fakataha ʻi he poupou mai ki he vaʻinga. Pea mo e semi final, kamata mai he quarter final, semi final pea aʻu pē ki he final. Fakamālō lahi foki ki he fakafofonga fika ʻuluaki maʻa e fonua Tongatapu ʻuluaki. Tongatapu ʻuluaki. Laine ʻauti ko eni, laine mita 10, konga kelekele ʻa ʻApifoʻou. Lave ki ai ʻanenai ange ko e mālohinga eni. Mālohinga eni ʻo e timi ʻa Ngeleʻia. Ko e taha foki e ngaahi fakapulipuli e malaʻe ʻakapulu ko e maʻuʻanga ivi. Pe ko e maʻuʻanga pulu, ko e foʻi pulu ʻoku fai ʻaki e vaʻinga. ʻI he sikalamu, ʻi he laine ʻauti, maʻu mai e ngaahi pulu ko ia, lie pulu ki loto. Teke. Fakamaʻu pē ʻe he timi ko ia ʻa e Warlord, ʻasi mai pulu ki tuʻa. Lakuʻi mai ki tuʻa kia ni, nau fesi. ʻOsi toʻo lelei atu pē he taha ʻenau kau breakaway, hangatoluʻi atu. Loto laine mita 5 eni ki he laine tataʻo. ʻOhofi mai ʻe he Marisi e pulu. Nau feinga ke nau kaihaʻasi. ʻAsi mai pē pulu ki tuʻa. Liʻi mai kia Saia Vakatā, feinga ke ne ʻohofi atu. Puke tuʻu ai he timi ʻa e Marisi ʻolunga. Nau ʻohofi mai ki he tafaʻaki ko eni. Ola Siuta. Mita 1 ki he laine tataʻo. Mita 1 ki he laine tataʻo, toʻo atu heʻenau kau fōueti, feinga ke ofi atu laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo. Feinga ko ia ki he laine tataʻo, ko ʻene, toe aʻu ai ʻa e timi ʻa Ngeleʻia ki he laine tataʻo. Toe aʻu ai e timi ʻa Ngeleʻia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito e fetukuaki holo ʻa Vaʻinga ni. Toe ʻaka. ʻAka ko eni ʻoku meimei hanga ia ki he havili, ni Savieti. Fokotuʻu e pulu, laine mita 5 ki tuʻa, ki loto mei he laine ʻauti fakahihifo. Mita ʻe 3 ki loto, laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa e Marist. Ni. Fokotuʻu e pulu. ʻUnu atu, ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ia, ʻo ʻikai ke hū. ʻUnu hake e kai ʻo 24. ʻUnu hake e kai ia ʻo 24 ki he 26. Tau mātuʻaki mālie ʻaupito. Fatongia ʻe ola siuta ʻa e tuliki ʻo ne feinga ne ʻohofi atu ai pē ʻe ia ʻo tataʻo. Fakafoki mai Vaʻinga ke nau kick off. ʻOneʻone. Mataiasi ʻOneʻone. Kick off mai mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Haʻu māʻolunga e pulu. Nau puna ki ai, toʻo hifo he hua ko ia ʻa Ngeleʻia. Longosai ʻIlangana. Pehē fakamaau naʻe knock on. Homo e pulu mei hono nima. Ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 5 ki he laine mita ʻe 22. Mita ʻe 5 ki he loto laine mita ʻe 22. Pulu ʻa e Marist Toafoʻou. Faʻu e sikalamu. Tuʻu ko eni ʻoku kamata ke māʻopoʻopo ʻaupito mai ʻa e grandstand. Vahaʻi Kula. Uli e pulu ki loto. Tolongi mālohi atu ki muʻa, siʻi ʻasi atu ʻenau kapakau. Tolongi atu ki tuʻa ki heʻene kapakau fika 11, ʻikai ke maʻu lelei ʻe ia e pulu. Homo e pulu mei hono nima. ʻAloisio Moa. Homo e pulu mei hono nima, fakafoki mai fakamaau ia ke nau laine ʻauti. ʻIo, fakafoki mai ke nau sikalamu. Fakafoki mai ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he loto laine mita ʻe 10 tonu. Konga kelekele pē ʻa e Warlords ʻo Ngeleʻia. Warlords ʻo Ngeleʻia. Haʻunga liuaki, lī e pulu ki loto. Kau eni ki he haafe nounou moʻoni. Tuku mai ki mui ki he vaʻe ʻenau fika valu. Kei fakamaʻu atu pē ʻenau fika valu, kei fakalaka mai laine mita 10. Kei puleʻi lelei pē he fika valu ia. Kae tukuange he haafe ia. Ngaahi liuaki ʻe Haʻunga liuaki, fakatokangaʻi mai fakamaau ʻe tautea. ʻOhofi atu ʻe he kau tifeni. ʻOhofi atu ʻe he kau tifeni kae pehē fakamaau. Pehē fakamaau tautea. ʻUnu mai ʻa Nisaveti ke ne teke mai ʻa e vaʻinga. Kumi ʻa e konga kelekele. Ni, ʻunu atu ʻakahi. Lā pē māʻolunga e pulu ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni ʻi he mita ʻe 3 ki loto mei he laine mita 10. Konga kelekele ʻa Marisi. Kae pulu ʻa Ngeleʻia. Ko Toni Tafolo, ke ne lia e pulu ki loto. Ko Toni, fili pē ʻa Ngeleʻia ke nau laine atu nounou, toʻo lelei hifo pē muʻa e fetuli Pangai. Faʻu e molo, drive lelei ʻaupito e molo ko eni kae tautea e fakamaau ia. ʻIo, tautea e fakamaau ia ʻa e tautuaʻa ko ia ʻa Ngeleʻia, teʻeki ke ʻatā e laine ʻauti ia kuo nau ʻosi ʻunu mai kinautolu ia ki muʻa. Fakamaau ko eni ko Soni Lui, fuʻu matalelei ʻaupito e singa ko eni toe ulo lelei hifo mo e laʻā. Tuku mai pulu. ʻAkahi māʻolunga mai ia ʻo ʻauti, Mataiasi ʻOneʻone. Tuku mai ki mui. ʻUnu mai ko eni ko e laine ʻauti. Laine ʻauti nounou pē ʻa e Marisi. ʻA ia ʻoku mahino te nau toe kiʻi ʻohofi atu. Tolongi mai ki mui. Kiʻi pineʻi mai kae homa e pulu ia mei he nima ʻenau kau hū ua. Mālie naʻa nau kiʻi kamata lēsoni ai. ʻOange fakamālie mai Ngeleʻia. Tuku mai pulu. Laku mai ki heʻenau tautuaʻa. Tukuʻi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. ʻOsi vave ʻaupito mai kau tifeni ʻa e Marisi. Feinga pē ke nau kaaʻasi e pulu he taimi tatau. Laine halfway, ʻunu mai ai, liuaki, hafe. Tolongi atu ki mui. Taha ʻenau kau tautuaʻa, ʻenau kau fōueti. Leleakiʻi mai ki loto. Fakamaʻu ai. ʻIo. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. ʻIo. Toe kiʻi talanoa e fakamaau ia pea mo e timi ʻa Ngeleʻia. Ko e taha eni e ngaahi palopalema ʻo e feʻauhi ni, ko e toe fakamaau ko ē mo e kau fakamaau, mo e kau faiako mei tuʻa, ko e kau vaʻinga, pea mei he loto malaʻe pē, kae ʻikai ke tukuange pē ia ki he fakamaau ʻene ngaahi fai tuʻutuʻuni. Ko e kai pē ke mosimosi ki he papa tohi kai. Fili ai ʻa Marisi, ʻa Lolesio Sailosi, kiʻi ʻahiʻahi ia ki he kolo. Leʻo kolo eni ʻa e Marist Toa Foʻou. ʻUnu atu, ʻakahi, ʻalu atu māʻolunga e pulu ia ʻo hala. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau tolopu mei he laine mita 22. Kuo tau hifo mai eni tautolu ki he kuata fakaʻosi, hangē ko ia kuo fakaongo mai pea mei he kau fakamaau, pea mo e tēpile ʻa e kōmiti. Vakai atu ʻoku ʻi ai e fetongi heni, Seli Kolomalu, hū atu ia fesi, Seli Kolomalu. Fetongi mai ia Mataiasi ʻOneʻone. Tolopu māʻolunga mai, hapoʻi lelei pē ia he sekeni ko ia ʻa Foʻou, tukuʻi atu ki tuʻa, kiʻi saiti sitepu atu ki mui. Kae toʻo, kae ʻasi mai ia ʻe Ngeleʻia e pulu. ʻOhofi hangatonu mai kinautolu ki loto. Laku mai. Tuku mai ki tuʻa kia Fetuli. Nounouʻi hake ki ʻolunga kia Kotoni Tafolo. Tukuʻi hangatonu atu ai pē. Falaka mai he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe, kuo ʻosi ofi ʻaupito mai. Kae homa e pulu mei he nima ʻo efi mai ia ʻe ʻApifoʻou. Kae tuʻutuʻuni fakamaau ke nau fakafoki mai ko e tautea. Mālie ʻaupito ʻa e fetukuaki ko ia e vaʻinga. Ko ʻene kiʻi mataʻivalea pē timi ko ē kuo kaihaʻasi mai he timi ko ē. Ko e tokotaha he timi ʻa e Ua Lodge, fai tokanga ki ai. Kae kehe, ʻakahi mai ʻe Ni Savieti. Haʻu māʻolunga pulu ia, ʻauti. Kiʻi taʻofi ai pea mo e taimi. Fakamālō lahi foki ki he pule. Pule, pea mo e kau ngāue ʻa e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, pe ko e TCC. Nautolu ia ʻoku nau fiemālie ke nau kau mai he sponsor ʻo e feʻauhi kuata fainolo, semi fainolo, pehē foki ki he fainolo ʻi he uike kahaʻu na. Pea ʻi heʻene pehē, ko e fiefia lahi ke fakamālōʻia ʻa e fengāueʻaki pea mo e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga. ʻI ai pē ʻa e fakaongoongo ia ki he kautaha TCCL, kia Palaʻatui pea mo e kautaha TCCL. Ko ia te nau tokoni mai ko e talēniti pea mo e poupou ki he talēniti ʻo e fānau. Ka ko e fakamālōʻia ʻa e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, pehē foki ki he UCOL tā kātoa, pea mo e ngaahi promotions, pehē foki e ngaahi palani kehekehe kuo tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni. Fakamolemole, ʻomai ki he taimi. Ki kuku ko eni ki Manukau, pe ki ʻo tau, pe ki tau, pe pasipasi. ʻUnu mai ʻa e fakafoki mai ʻa e fakamaau ia ki he sikalamu. Tolongi lelei atu, ko Toni Fea, ko Toni Tafolo. Fakamaʻu lelei pē ia ʻe he timi ʻa Ngeleʻia, faʻu ʻenau molo, ʻunu atu. ʻUnu atu, nau kiʻi faʻu e molo, kiʻi ngaʻunu nounou atu pē ki muʻa, falaka atu laine mita ʻe 22. Ke tuku pē pulu ʻi mui, ʻi heʻenau huka, pailate atu pē ʻenau kiʻi hafe. Liuaki, homo e pulu ia mei hono nima. Ka naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e kiʻi hafe ko eni. Kiʻi hafe siʻisiʻi eni. Feinga ke ne toʻo mai pulu hafe ʻa Ngeleʻia kae homo e pulu ia. Mole honau faingamālie. Sikalamu kae mole pulu ki pulu ʻa e Marisio ʻApifoʻou. Faʻu e sikalamu. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he sikalamu. Ka foki mai fakamaau ke nau toe faʻu foʻou. Hangē kau ko e hafe talifaki eni. Sikalamu ko eni he laine mita ʻe 10 ki he laine mita ʻe 22. ʻI he pulu ki loto e hafe. Toʻo mai ʻena fika valu, nounou atu ki heʻenau hafe ʻo ne tukuʻi atu kia Seli Kolomalu, ʻakahi māʻolunga mai ki tuʻa. Haʻu ia ʻo ʻauti. Haʻu ia ʻauti, pulu ia ʻa Marisi. ʻA ia naʻe feinga e tokotaha ia ko eni. Feinga e kapakau ia ʻa Ngeleʻia ke ne heuʻi e pulu ki loto ke ʻoua ʻe ʻauti. Kae mole ai e faingamālie laine ʻauti ia. Laine ʻauti. Pulu ʻa ʻApifoʻou, toʻo hifo ʻenau pulekau ʻe tolongi fakalaka atu ki tuʻa. ʻOsi ʻasi hifo ʻenau fika valu ki mui. Pineʻi ai, fakalaka hifo e vaʻinga he laine halfway tonu, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, tolongi fakalaka atu ki heʻenau kapakau. Toki maʻu ʻo ne ʻohofi hifo. Fakamaʻu ai e vaʻinga. Laku mai ki loto. Tukiʻi hangatonu atu heʻenau kau foueti. Kae ʻi ai e Mahino ko e tali fakatuʻutāmaki ʻa e talanoa ʻa e fakamaau pea mo e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻIo, ko e tali fakatuʻutāmaki, ʻa ia ko e tui ia pea toe fulihi. Hangē kau ko Fetuli ʻAholahi, ko e tuʻo ua eni hono tautea Fetuli ʻi he kuata fainolo. Ko e tui ko e kuata fainolo, ko e tali tatau pē, ko eni toe ʻasi mai he ʻaho ni ʻa Fetuli Pangai, ʻi he tautea pē ki he maumau lao tatau. ʻA ia ko ʻene taliʻi ʻo feinga ke fakatūʻuluʻi ʻa e tēkolo. Pea ʻi heʻene pehē, pea ʻi ai e fiefia ia ke fakamālōʻia ʻa e kau sponsor. Fakamālō lahi foki ki he kau vaʻinga tutuku pea mei he timi ʻa Kolofoʻou, naʻe maʻu honau faingamālie ke nau vaʻinga ʻi tuʻapuleʻanga, ka ko e kau tautehina eni. ʻEhuti, Peka Silivenusi, kau mo Pauliasi Taumoepeau, nau kei fakapaea holo ʻotu muli na. ʻIkai ke ngalo e talēniti ʻo ʻetau fānau mo ʻenau ʻamanaki, ʻe ʻi ai ha kahaʻu ʻo ʻetau fānau ki ha ngaahi māketi ki tuʻapuleʻanga. Kae kehe, tautea ko eni ʻunu mai ʻa Seli Kolomalu. ʻUnu mai ʻa Seli Kolomalu. Seli Kolomalu ke ne ʻakahi ki tuʻa ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni ʻi he mita ʻe 3 ki he mita ʻe 22. Tolongi mālohi mai ke maʻu ʻi ha taha kae ʻofi mai he breakaway ʻa Ngeleʻia, homo e pulu ki tuʻa mei hono nima. ʻEfi atu ia ʻe he senitā ʻa ʻApifoʻou. Tali ia tuku mui, lakuʻi mai Seli. Tuku mai ki tuʻa, kia Lopeti, kiʻi ʻakahi fakatotolo atu. Teka e pulu ia ʻo ʻalu atu. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha, fakafoki mai fakamaau ia. Mālie ʻaupito e ʻasi mai, taimi ʻoku ʻasi mai ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Pea pehē foki ki he tangata ko ia ko Lopeti. Ko Lopeti Kiu ko e sekeni ia. Taimi ʻoku na ʻasi holo he ongo tafaʻaki, na hanga maumauʻi ʻaupito e ngaahi fou faʻunga vaʻinga ko ia e timi ʻe taha. Tautautefito pē ki he taimi ʻe ʻateki, na fuʻu mālohi ʻaupito hono fakakaukauʻi e ngaahi founga. Timi ʻa ʻApifoʻou toʻo mai he fika 8, kiʻi nounou mai ki mui ki heʻenau breakaway, ʻosi tuki hangatonu mai, fakalaka mai laine mita ʻe 22. Fakamaʻu ai. ʻUnu mai ʻa Seli ʻo tuʻu haafe atu. Tolongi fakalaka atu ki mui. ʻOsi tali mai ai ʻenau kau tautuʻa. Tolongi atu ki mui, Lopeti. Tolongi fakalaka ki heʻene kapakau ki tuʻa, kia ʻAlosio Moa. Hangatonu hifo ai pē ia ki he veʻe tuliki fuka ʻo tataʻo. Kae hiki e laine fakamaau, laine ʻauti ia. ʻOku ʻauti. Mālie ʻaupito ʻa e kiʻi kapakau fika 11 ko eni ʻa ʻApifoʻou. ʻAloisio Moa. ʻAloisio Moa. Maʻu pē pulu ko ʻene mākaʻi ʻa e tuliki fuka. Kae kehe. Laine ʻauti ko eni, laine mita 5, tolongi lelei mai ia kae toʻo ia he laine ʻauti he nima taupotu ki tuʻa. Nima taupotu ki tuʻa ʻo Longosai ʻIlangana. Ka ko e ngaahi meʻafua foki ia ki he ʻikai ke hangatonu ʻa e laine ʻauti. Fili ai ʻa ʻApifoʻou ia ke nau toe laine ʻauti. Mālie ʻaupito e fakakaukau ʻa ʻApifoʻou. Koeʻuhi ko hono toʻo mei he laine ʻauti, ʻaki e nima taupotu ki tuʻa, ē. Kuo pau pē ʻoku ʻikai ke hangatonu ia. ʻUnu mai ʻa ʻApifoʻou, Marisi. Tolongi loloa mai ki mui, toʻo hifo pē ka meʻa tatau pē. Ko e meʻa tatau pē eni, naʻe fakahoko ʻanenai, hangē kiate au ko haʻanau lēsoni nai. Ke nau toe seti hifo ʻe nautolu ʻenau laine ʻauti hono ua ki he tafaʻaki laine ʻauti kiko. Maʻu lelei pē pulu ia he laine ʻauti. Pea ko hono kei tuku hifo ko ia kuo ʻosi seti mai ʻenau molo mei he tafaʻaki kiko. Kae vave ʻaupito ia, ʻikai ke aʻu e pulu ki ai. ʻI he palopalema tatau pē. Tuʻutuʻuni fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni laine mita 7 ki he laine tataʻo ʻa Ngeleʻia. Lī e pulu ki loto. Tuku mai ki mui ki heʻenau fika 8, ʻasi mai pulu ki tuʻa kae homo e pulu mei hono nima. Toʻo, kamata toʻo mai, ʻio, toʻo mai ia he timi ʻa Foʻou. Nau feinga ke nau ʻohofi mai ki he laine tataʻo. Lakuʻi mai ki mui. ʻAsi mai ia ʻenau sekeni ka ne kiʻi ʻakahi fakatotolo. ʻIo. Fakafoki e fakamaau ki mui ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he loto laine mita ʻe 22. Loto laine mita ʻe 22, konga kelekele ko ia ʻa Ngeleʻia. Kei lako atu pē mo e ngaahi fetongitongi ki loto ki he malaʻe. Fakatokangaʻi atu ʻoku fetongi atu e matatolu ʻa e Ualoti. Fika 17. ʻOku tui pē ko e fetongitongi e ngaahi falani. Ka ke kei totonu e lisi ena ʻe ʻomai. Kae kehe, lī e hafe ki loto. Takai naʻa tuku he tafaʻaki blindside, ʻohofi hangatonu atu. Falaka atu e mita 5, aʻu ki he laine tataʻo. ʻOhofi atu ai pē ʻe ia ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Ko e kapakau fika 11 ko ia ʻa Marisio ʻApifoʻou, veʻe vave ʻaupito pea toe matakai. ʻUnu hake e kai ia ʻo 3-1 ki he 2-4. 3-1 ki he 2-4. Kuo taaʻi ʻaupito e taimi ia, hangē ko e fakaongo mai mei he tēpile ʻa e kōmiti ʻakapulu. Lolesio Sailosi, ʻunu mai. ʻAkahi. Haʻu māʻolunga e pulu ia ʻo hala. ʻO hū. ʻAi, haʻu. Toe ʻunu hake e kai ia ʻo 3-3. 3-3 ki he 2-4. 3-3 ki he 2-4. Fakafoki mai ai, tolopu fakavave mai. Ngeleʻia. ʻAkahi māʻolunga mai. Feinga ʻa Ngeleʻia, ʻosi faingamālie pē ke nau hapo, kae ʻikai ke maʻu lelei ia. Faingamālie pē ke nau hapo kae ʻikai ke maʻu lelei. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Ko e tolopu kiki mai ko ia, pe ko e kick off mai ko ia. ʻOsi muʻomuʻa hifo pē mo ofi ʻaupito hifo ʻa e timi ia ʻa Ngeleʻia ke nau kaihaʻasi e pulu. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he hū ʻa e sikalamu. Toe faʻu foʻou. Toe faʻu foʻou. Mo e ifi atu ʻa e taimi mei tuʻa. Toʻo ia heʻenau haafe. Tuku mai ki mui. ʻAkai māʻolunga mai ai pē ʻe Lolesio Sailosi ʻa e pulu. ʻIo. Kuo fakaʻilongaʻi ai ʻe Malusi ʻo ʻApifoʻou. Fakamālō lahi foki ki heʻetau kau sponsors, Semi Sika, pehē foki ki he Five Star Finance Group of Companies, mei Haveluloto. Mei Haveluloto. Pehē foki ki he Fakafofonga Fale Alea Tongatapu ʻUluaki, Tevita Puloka ʻa tautolu. Kuo hū ai ʻa e timi ia ko eni ʻa